Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai sahabat Albi, bertemu lagi dengan saya di Albi Herbal. Nah, dalam video kali ini saya akan berbagi tips atau cara untuk mengobati batuk pada tenggorokan. Namun seperti biasa, sebelum berlanjut, sahabat jangan lupa klik tombol subscribe dan juga tombol loncengnya, agar sahabatlah yang pertama kali tahu ketika ada video-video terbaru dari Albi Herbal. Batuk pada tenggorokan memang membuat kita merasa terganggu, dan batuk juga akan membuat otot di sekitar dada terasa nyeri dan tenggorokan terasa sakit. Bila sahabat terkena batuk, jangan khawatir, ada banyak cara untuk mengobati. Bukan dengan obat, tetapi sahabat juga bisa mengobati dengan ramuan-ramuan herbal. Salah satunya dengan cara di video kali ini. Untuk mengobati batuk, pertama-tama sahabat siapkan satu buah wadah. Selanjutnya untuk bahan pertama, sahabat tuangkan 1 sendok makan kecap manis. Saya tuangkan ke wadah yang sudah tersedia. Setelah itu, lalu untuk bahan kedua, sahabat siapkan jeruk nipis yang sudah dibelah 2. Nah, ini jeruk nipisnya. Kemudian peras kedua jeruk nipis ini. Setelah jeruk nipis ini diperas, kemudian kedua bahan ini aduk hingga tercampur rata. Ini untuk biji-bijinya sahabat buang saja, tidak perlu dikonsumsi. Konsumsi ramuan ini 2 kali dalam sehari, agar batuk tenggorokan sembuh dengan cepat. Nah, itulah cara untuk mengobati batuk pada tenggorokan. Jika informasi ini bermanfaat, jangan lupa like, share video ini agar semua orang tahu tips ini. Terima kasih, selamat mencoba. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.